Halo bosku, kali ini kita akan memodifikasi mobil Nissan Livina X-Gear menggunakan velg HSR Wheel Ring 17. Yang mau tahu proses lengkapnya, let's cekidot. Kita lihat dulu tampilan mobil ini sebelum velgnya kita modifikasi. Nah, ini velg bawaan yang akan kita ganti dengan velg HSR yang baru. Kita pasang dongkrak. Oke, kita copotin aja bannya satu persatu. Let's go. Kalau sudah semua, kita ke proses selanjutnya bosku. Kita ke pemasangan ban dan velgnya. Nah, ini velg yang akan kita gunakan. Untuk spesifikasi lengkapnya bisa lihat di bawah ini. Lanjut kita pasang bannya. Di proses ini kita harus selalu hati-hati bosku, supaya tetap aman. Kita isi angin. Lanjut kita balancing. Nah, ini proses yang wajib banget setiap bongkar atau ganti velg bosku. Agar velg tetap seimbang. Nah, kita lagi ke pemasangan centering bosku, untuk ukuran yang kita pakai 60x73. Oke, kita pasang saja ban dan velg yang sudah kita proses tadi. Let's go. Kita juga pakai baut aksesoris dari HSR bosku. Kalau sudah semua, jangan lupa kencangkan lagi baut roda, karena keselamatan adalah yang terpenting. Lanjut kita semir sampai kinclong, dan semua selesai. Oke bosku, sampai di sini dulu video kali ini. Sampai ketemu di video saya selanjutnya, dan jangan lupa untuk tekan tombol like dan subscribe-nya agar tidak ketinggalan updatean video dari kita. Terima kasih banyak.